เซสชันนี้เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่แปลให้แล้วก็ไม่ต้องเกรงในเรื่องของภาษาเลยนะครับจะถามคำถามก็เป็นภาษาอะไรก็ได้นะครับ Hello Vasily Hi good morning Yes, hi, good morning, sir. Good morning. Can you hear me? Yes we can you see us Yes. Well, now I only see myself. I don't. I actually lost your picture, but that's okay. โอเคโบกมือทักทายเขาหน่อยฮะ ส่งจูบด้วยนะ Someone is blowing a kiss to you as well I just told him that it's actually 7 o'clock right now in Moscow right Yes. It's 7 o'clock. Beautiful, dark. It's still dark ยังมืดอยู่เลยนะครับ Yes. Okay so Vasily I think as we agreed you'll have to say a few things and then you pause in between and allow me to do the translation for them in Thai Sure. No problem. Yeah and your topic is the future of global media system คุณวาซิลีนะครับคุณวาซิลีพุชคอฟเนี่ยเป็นผู้อำนวยการของ International Cooperation หรือความร่วมมือระหว่างประเทศของ Sputnik News Agency and Radio นะครับที่ก็ร่วมมือกับทาง The States Times อย่างที่เราได้เห็นวิดีโอไปแล้วตอนต้นรายการนะครับก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณวาซิลีหน่อยได้ไหมครับผม Yeah all right yep คุณวาซิลี please proceed Yes, thank you so much. It's actually a great honor to address this audience, and thank you so much for giving me this chance. So, what I wanted to talk today, what I wanted to talk about today was yes, the future of the global media system, or the apparent absence of it, as some of my colleagues worldwide are thinking. So what I'm going to do today is basically outline for you, as an example, bringing in our own agency. I'm going to outline to you everything that a large media organization is doing today, and how basically everything that we are doing today is almost useless or will become obsolete tomorrow. ก็เดี๋ยววันนี้คุณวาซิลีจะแชร์ประสบการณ์ว่าตอนนี้สื่อยักษ์ใหญ่นะครับกำลังทำอะไรกันอยู่ซึ่งมันกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่ล้าสมัยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ Yes And the reason for that is, well, if I understand correctly, at least part of your audience is looking to become media professionals in the future. So it's going to be up to them to devise a new form of media that will bring us into the future. ครับซึ่งเท่าที่คุณวาซิลีทราบเนี่ยก็คือมีน้องๆที่เป็นเด็กนิเทศด้วยใช่ไหมครับยกมือให้ดูได้ไหมครับมีกี่คนครับที่เรียนนิเทศ Yeah some of them are journalism students ซึ่งคุณวาซิลีก็เลยบอกว่ามันก็อยู่ที่เราแล้วครับว่าจะกำหนดทิศทางของสื่ออย่างไรนะครับจากนี้ไป Yes The beautiful thing about it is that the problems that I will outline are completely identical, whether you're talking about Russia, United States of America, Thailand, or Argentina. ซึ่งไม่ว่าจะประเทศไหนในโลกนี้นะครับรัสเซียอเมริกาประเทศไทยอาร์เจนตินาเนี่ยเจอกับความท้าทายเดียวกันครับ So I will bring up my screen. Tell me if you can see it. Okay. So basically, this is the general outline of all the products that a news media, a professional, large news media organization is producing today. เหล่านี้นะครับคือเครื่องมือต่างๆที่สื่อในปัจจุบันใช้ในการผลิตข่าวครับ We'll start with the upper left corner, the news wires. I'm sure that the students studying media know what a news wire is. เด็กนิเทศคงรู้จัก news wire เป็นอย่างดีใช่ไหมครับรู้จักไหมฮะ
It's basically the foundation. Let's underline that it's the classical foundation of a news production pyramid that lies at the very bottom. This is what is produced by the world's leading news agencies such as, for example, Associated Press, Agence France Presse, Xinhua News Agency, and us at Sputnik. Newswire เนี่ยก็คือฐานล่างของพีระมิดเลยครับในการผลิตข่าวนะครับคงได้ยินสำนักข่าวอย่าง AP AFP ชินหัวหรือแม้แต่ Sputnik นะครับก็คือ Newswire นี่คือเป็นวิธีแบบดั้งเดิมที่สุดนะครับคือเป็นเหมือนถังข่าวอะฮะนะครับอยู่ฐานล่างของพีระมิดเลยครับ yes This system existed for close to a century, and it worked in one simple way. A news organization created a large network of correspondents worldwide that produced news from all the corners of the earth and put them all together into one single product designed for all the other media out there. จะ100 ปีแล้วนะครับบริการแบบนี้ Newswire เนี่ยนะครับก็คือสำนักข่าวก็จะจ้างนักข่าวซึ่งอยู่ทั่วทุกมุมโลกในการผลิตข่าวแล้วก็ส่งเข้ามาที่ถังข่าวครับ What nobody is ever thinking about is that to create such a system, you need an astronomical amount of money. ซึ่งมันใช้เงินมหาศาลเลยนะครับ yes and that money usually comes from other media organizations that pay a news agency for a subscription to that newswireซึ่งสำนักข่าวก็ต้องซื้อข่าวเหล่านี้นะครับรายได้ก็คือมาจากพวกช่องข่าวต่างๆใช่ไหมครับพี่ยกตัวอย่างที่พี่อ่านข่าวที่ TNN อย่างเงี้ยเราก็ซื้อข่าวจาก Reuters เป็นต้นนะครับ Reuters เนี่ยเป็นเหมือน Newswires I just gave them the example of how my TV station also buy the services of Reuters yes The problem with that is that I'm sure you felt it yourself that because of the economic problems worldwide, because of the rising prices on the one hand, and the basically fading off of the general culture of paying for your news, because of all those things, the news agencies stopped making money.ซึ่งตอนนี้คือขาดทุนแล้วครับเพราะว่าค่านิยมเปลี่ยนไปละไม่ค่อยมีใครอยากจะซื้อข่าวกันแล้วนะครับเพราะมันก็แพ้เศรษฐกิจด้วยก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับแล้วก็ราคามันก็สูงขึ้นต้นทุนมันสูงขึ้นในการที่จะจ้างบุคลากรเหล่านี้จากทั่วโลกในการผลิตข่าวนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีใครอยากซื้อละนะครับ and this brought us to the situation where basically a news agency is no longer sustainable business in the 21st century เพราะฉะนั้นศตวรรษที่21เนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจที่อนาคตไม่มั่นคงแล้วฮะI'm not going to name any specific names, but over the course of the last 2 or 3 years, I think at least 5 of our close partners in different countries, our partners among the news agencies, had to close their doors and basically cease to exist. 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมี news agency หรือสำนักข่าวเนี่ยต้องปิดตัวลงไปหลายเจ้าเลยนะครับแต่เขาไม่บอกก็แล้วกันว่าเป็นเจ้าไหนบ้างนะครับแต่ว่าก็คือเป็นพันธมิตรของทาง Sputnik เขาเห็นกระตาเลยว่ามันต้องปิดกิจการลงไปนะครับเพราะว่าขาดทุน yes on the other hand and this brings me to a very important issue that I'm sure that is interesting to your audience. We in Россия сегодня media group at РИА Новости, at Sputnik News Agency, we are a state-financed organization. ในขณะที่ Sputnik เองเนี่ยคือเป็นหน่วยข่าวเป็นสำนักข่าวที่รัฐให้เงินสนับสนุนนะครับ yes
And the reason for that is exactly that which I just explained. There was no way for a news agency like ourselves to appear out of nowhere in the 21st century just using the usual business sustainability system. There's no money out there to pay for such a large organization, so we had to rely on the finances that come from the state, sorry. เพราะว่าในศตวรรษที่21แล้วนะครับไม่มีโอกาสเลยฮะที่จะไปหารายได้หรือว่าหาการสนับสนุนจากเอกชนได้นะครับเลยต้องใช้หรือต้องพึ่งรายได้หรือเงินสนับสนุนจากรัฐครับ And other things that I'll just cover them for these. I mean, just to save time, I'll cover them together. Online media, websites, and mobile apps. ออนไลน์มีเดียนะครับเว็บไซต์หรือว่าพวกแอปมือถือนะฮะ Basically, our own organization over the course of the last 20 years has poured, again, an astonishing amount of resources into creating websites, news websites in over 30 languages worldwide, and mobile apps, news mobile apps, again, in more than 30 languages worldwide. You mean Sputnik or which one Sputnik, yes, exactly. คือ Sputnik นะฮะตอนนี้ตลอด30ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานั้นก็ทุ่มสรรพกำลังทรัพยากรนะครับในการสร้างเว็บนะครับออนไลน์มีเดียแล้วก็โมบายแอปเนี่ยใน30ภาษาเลยนะครับ It was all well and good for a time. These websites and these mobile apps operate to this day, but this is where the question goes to you, the audience. Unfortunately, I don't actually see the audience, but maybe my friend could just tell me if anybody raises their hands when I ask them one simple question. Does any one of you, use a specific news mobile app or a specific news website of a single company for your news needs on an everyday basis? คำถามก็ถามพวกเราทุกคนนะครับยกมือให้พี่เห็นกันละกันนะครับก็ถามว่ามีใครบ้างไหมที่มีแอปของสำนักข่าวในมือถือตัวเองมีไหมฮะใช้ของอะไรฮะหรือใช้ที่เดียวหรือใช้หลายที่ดังๆหน่อยฮะใช้ของอะไรบ้างครับI don't think I see any hands raised. There's only one student. Are you a student? นักเรียนป่ะฮะเป็นนักศึกษาป่ะฮะ He's using BBC and Okay. More than one actually. Okay. So yeah, a conservative น้องเป็นสื่อ person ไม่ in ต้อง the อาย audience. ครับต้องเสียงดังๆฮะ Okay. Well, I can tell you about. wait อ่ะบอกมาฮะ Yeah. ใช้อะไรบ้างครับ BBC. Yeah, BBC is the main one he's using. Okay. There's only one. There's only Okay. one. I'm surprised as well. And these are journalism students. No. Please don't be surprised. I can. Well, again, I can tell you for a fact about what is happening with the Russian audience. So basically, in Russia, except for a very specific group of, let's just say, hardcore fans, nobody uses websites and mobile apps for their news needs anymore. แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนะครับที่จะไม่มีใครมีแอปของสำนักข่าวเหล่านี้เพราะที่รัสเซียก็เป็นแบบเดียวกันนะครับไม่มีใครพึ่งแหล่งข่าวจากแอปของสำนักข่าวหรือแม้แต่เว็บไซต์เลยนะครับ
and we see basically the same tendencies all over the world. ซึ่งก็เป็นเทรนด์ของทั่วโลกเลยฮะที่ว่าไม่มีใครพึ่งแอปเหล่านี้หรือว่าเว็บในการหาข่าวแล้วนะครับ So you see, basically, all the money that we poured into these two formats now amount to nothing. ก็ถือเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าเลยสำหรับ Sputnik ที่ลงไปในการสร้างโมบายแอปก็ดีหรือว่าในการสร้างเว็บไซต์ก็ดีนะครับเพราะว่าไม่มีคนใช้นะครับ Another thing, let's just jump back to social media. เราจะไปกันที่โซเชียลมีเดียนะครับ For quite a long time, everybody here at this building, among our colleagues worldwide, myself included, we truly believed that social media is the last free space for a completely free flow of news and information on this planet. มันกลายเป็นแหล่งข่าวที่ไม่ต้องเสียเงินฮะโซเชียลมีเดียครับ Unfortunately, us included, over the course of, let's say, the last 5 years, we realized that social media it works under the same laws as any other public space, which is actually not public. Meaning that it's a space that may be presented as a public, but still owned by some entity. คือเราอาจจะคิดว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันฟรีมันเป็นสาธารณะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ฟรีมันมีเจ้าของซึ่งเป็นธุรกิจเป็นเอกชน yes and that specific social media and the company owning that specific social media the same way as any other news and media organization on the planet has its own editorial policy or corporate policy. ซึ่งมันก็ไม่ต่างไปจากสำนักข่าวนะครับที่ก็คือเป็นองค์กรธุรกิจที่ก็มีนโยบายของแต่ละองค์กรมีมุมมองในเรื่องของการทำข่าวในแต่ละองค์กรที่ไม่เหมือนกันจุดยืนไม่เหมือนกันนะครับ Which means that any news organization that operates in that social media does not have the capacity to operate under its own editorial policy, but has to follow the corporate policy of that social media. ก็เลยทำให้สำนักข่าวเหล่านี้นะครับเวลาไปใช้โซเชียลมีเดียเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่มีอิสระในการที่จะนำเสนอสิ่งที่ตัวเองอยากจะนำเสนอได้เพราะว่าก็ต้องไปยึดตามนโยบายขององค์กรนะครับผมยกตัวอย่างสมมุติว่า Facebook เขามีกฎอย่างไรเนี่ย Sputnik ก็ต้องไปตามกฎของ Facebook หรือ IG หรือว่า YouTube A large part of any media organization is its media bank. So photos, videos, infographics. Media banks นะครับก็จะเป็นแหล่งรวมภาพถ่ายวิดีโอและพวก infographics Unfortunately or fortunately, because of how developed the modern smartphone industry is on the one hand, and how rampant the fake photo and video market is, the professional photographers are losing their ground, losing their ability to earn money. ซึ่งช่างภาพมืออาชีพก็หมดโอกาสในการทำมาหากินเหมือนกันนะครับเพราะมันมีภาพเฟกมี AI ที่สามารถที่จะสร้างภาพสร้างวิดีโอปลอมขึ้นมาหรือว่าไม่มีการซื้อภาพอีกต่อไปนะครับใช้ภาพที่อาจจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับทำให้ช่างภาพเองเนี่ยก็อยู่ยากมากขึ้นครับ In the bottom left corner you see design and graphics. For example, our company has two huge departments full of professional designers, 3D artists, etc. ในองค์กรของ Sputnik นะครับ Design and Graphic นั้นมีคนทำงานมากเลยนะครับในแผนกนั้น yes
Unfortunately, because of artificial intelligence, again, I'm using an old word, a very conservative approach, saying unfortunately. But again, unfortunately for them, but maybe fortunately for you, the younger generation, artificial intelligence is slowly taking the job of artists from them. ดีไซเนอร์ก็เตรียมตกงานนะครับเพราะว่า AI มาแทนที่แล้วนะครับ large departments dedicated to translation of your news into other languages, professional translators working 24/7. อีกแผนกหนึ่งนะครับที่ใช้คนเยอะแล้วก็เตรียมจะตกงานด้วยเหมือนกันนะครับก็คือแผนกแปล translation กับ interpreting นะครับ Again, no longer useful, no longer needed. Everything is done by AI. AI ทำได้หมดเลยนะครับ The last one, virtual and augmented reality. Again, a lot of money has been poured into trying to marry news and virtual reality. ลงทุนกันไปเยอะเหมือนกันนะครับในแผนก virtual กับ augmented reality ที่จะผสมกับข่าวจริงนะครับ yes only to realize that it's decades from actually being implemented on a public scale, on a massive public scale. To just realize that virtual reality it's not ready to be implemented on a huge public scale. All of the people will not be using virtual reality in the near future. แต่ลงทุนไปก็ตระหนักได้ทีหลังนะครับว่ายังไงก็ไม่มีใครใช้นะครับตัว virtual หรือว่า augmented reality นะครับมันยังอีกไกลครับอีก10 ปีกว่าจะเป็นที่แพร่หลายนะครับเพราะฉะนั้นลงทุนไปตอนนี้ก็ไม่ได้คุ้มค่านะครับ yes sorry Yes, and there are two things absent from this slide because we do not produce them. มี2อย่างที่ไม่ได้อยู่ในหน้าจอนี้นะครับที่ Sputnik เขาไม่ได้เป็นคนผลิตนะครับnewspapers and broadcast television. ก็คือข่าวทีวีกับหนังสือพิมพ์ Again, I know that Thailand has a more conservative media culture, and I think that the last time I went to Bangkok, I actually saw physical newspapers still being sold on the streets. คือเขาคิดว่าประเทศไทยเนี่ยยังค่อนข้างอนุรักษ์เพราะว่าเขามากรุงเทพครั้งที่แล้วยังเห็นหนังสือพิมพ์อยู่ครับ On the other hand, I can tell you that in Moscow, I don't even know where I would go to find a physical newspaper at this point. คือตอนนี้ที่มอสโกเนี่ยหาซื้อหนังสือพิมพ์ไม่ได้แล้วนะครับไม่มีแล้วนะ yes there maybe there are a couple of places, but basically after COVID-19 newspapers they just almost cease to exist. คืออาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าหลังโควิด -19 เนี่ยคือปิดตัวไปหลายสำนักเหมือนกันครับหนังสือพิมพ์ And as for television, I can tell you one thing. For example, neither any of my close friends actually own a television set. เขาหรือเพื่อนๆเขาเองเนี่ยไม่มีทีวีที่บ้านแล้วนะครับ Basically, broadcast television in Russia is only for people of an older generation. สำหรับคนสูงวัยเท่านั้นครับที่ยังดูทีวีอยู่นะฮะที่รัสเซีย yes and again we see the same tendencies in a lot of countries around the world ซึ่งก็เป็นเทรนด์ทั่วโลกเช่นเดียวกันครับ please help me is Telegram popular in Thailand มีใครใช้ Telegram บ้างครับ Telegram เป็นเหมือน Messenger ฮะแต่เป็นของรัสเซีย Telegram ฮะแอปมีใครใช้บ้างครับ No one in this room I do okay well in Russia if a news media does not exist in Telegram as a channel in Telegram it doesn't exist ซึ่งตอนนี้เนี่ยสื่อรัสเซียทุกสื่อจะต้องมีตัวตนอยู่ใน Telegram ด้วยคือถ้าไม่มี Telegram ของสื่อรายนั้นเนี่ย
ก็ถือว่าไม่มีตัวตนเพราะว่าที่รัสเซียเนี่ยใช้ Telegram กันกระหน่ำมากนะครับมันก็เหมือน Facebook อะฮะครับ Yes, yes. In other countries, the same can be said about Facebook, Instagram. Basically, all of the media companies they moved there. ก็คือเหมือนกับต้องย้ายที่ไปอยู่ใน Telegram เลยอะครับ yes So basically, as you can see, we in the media we really don't know what to expect of tomorrow. จริงๆตอนนี้ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยคือสื่ออย่างสปุตนิกเองเนี่ยก็ไม่รู้เลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอันใกล้หรือว่าวันพรุ่งนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรมาสู่สื่ออีกนะครับ It's either we either pour our resources into social media, knowing very well that today's social media may not even exist tomorrow. คือขณะที่ทุ่มสรรพกำลังทรัพยากรทุกอย่างลงไปในโซเชียลมีเดียแต่มันอาจจะล้าสมัยวันพรุ่งนี้แล้วก็ได้นะครับ Or we pour our resources into artificial intelligence, but we first of all, the modern technology is far from trustworthy. หรือจะไปทุ่มกำลังหรือลงทุนใน AI แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีใครให้คำรับประกันได้ว่ามันจะปลอดภัยนะครับถ้าเกิดจะไปลงทุนใน AI yes and it creates a huge problem with actually AI creating fake news by itself. ซึ่งปัญหายังอยู่เยอะมีอยู่เยอะนะครับ AI เนี่ยมันสร้าง fake news ขึ้นมาด้วยตัวมันเองได้นะครับ And on the other hand, the public in many countries is already expressing concern as to why AI is even taking part in news creation. ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายประเทศก็เริ่มตั้งคำถามกันแล้วนะครับว่าทำไมถึงปล่อยให้ AI เนี่ยสามารถที่จะสร้างข่าวหรือใช้ AI ในการทำข่าวได้นะครับ So basically, at this point, like I always say, depending on whether you are an optimist or a pessimist, you either say that the media industry worldwide is in the process of rebirth or evolution. Or if you're a pessimist like me, I would say that the journalism nowadays is almost dead, and something will have to be created in its place. คือก็แล้วแต่ว่าจะมองโลกในแง่ดีหรือแง่ร้ายนะครับถ้าเกิดว่ามองโลกในแง่ดีนี่ก็สามารถมองได้ว่านี่คือช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับวิวัฒนาการไปสู่สิ่งใหม่ของสื่อหรือถ้ามองโลกในแง่ร้ายก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยสื่อก็จะถึงจุดจบและต้องมีสิ่งใหม่มาแทนที่ครับ I think that we should leave some time for questions. Sure. คำถามครับเชิญฮะได้ฮะขอไมค์ด้วยฮะน้องแนะนำตัวด้วยนะครับสวัสดีค่ะชื่ออาชีค่ะมาจากคณะบริหารจริงๆอยากทราบว่าในช่วงนี้ค่ะมันเป็นช่วงสงครามยูเครนรัสเซียถูกไหมคะก็เลยสิ่งที่มันมาพร้อมกับสงครามอะค่ะก็คือสงครามข่าวสารเหมือนกันถูกต้องไหมคะจะมีทั้งเฟกนิวบ้างหรือว่าข่าวจริงบ้างอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่าแบบทางรัสเซียอย่างเงี้ยเขามีวิธีการจัดการกับข่าวแบบนี้ยังไงหรือว่าแบบแยกตัวข่าวเฟกนิวออกมายังไงค่ะ Okay. Her question is, well, we are fully aware of the ongoing war between Russia and Ukraine, and on the parallel, there's also information war. So we're dealing with lots of fake news. So you, as Sputnik, how do you handle the fake news? Well, fake news was born long before the Ukrainian crisis, and it's still the problem that is basically not solvable worldwide. For us, the procedure
to combat fake news is very, very simple, which is double check, triple check, quadruple check. ง่ายมากเลยครับก็คือไม่ใช่แค่ double check นะครับต้องเช็ค3 ครั้ง 4 ครั้งนี่คือแล้วทางคุณวาสลีก็บอกว่าจริงๆข่าวปลอมเนี่ยมันมีมาก่อนที่จะเกิดสงครามรัสเซียยูเครนแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าวิธีการของเขาก็คือต้องเช็คแล้วเช็คอีกอะฮะให้แน่ใจเป็นวิธีการเดียวเลยครับ The head of our main newsroom, which is located on the first floor of this building, actually takes pride in the fact that our company has the strictest financial penalties for journalists and correspondents who don't check their sources and for some reason out of mistake or some other reason produce fake news on our services แล้วเขาพูดได้ด้วยความภาคภูมิใจเลยนะครับว่าบก.ข่าวที่นี่เนี่ยสามารถพูดได้ด้วยความภาคภูมิใจเลยว่าเงินปรับค่าปรับเนี่ยสูงมากถ้าเกิดว่านักข่าวคนไหนของสำนักข่าวนี้เนี่ยพลาดในการที่จะตรวจสอบความถูกต้องแม่นยำของข้อมูลข่าวสารก่อนที่จะปล่อยออกไปเงินปรับเนี่ยสูงมากครับ Of course, we have to really distinguish between actual fake news and the news that are produced according to a specific editorial policy. ซึ่งมันก็มีความซับซ้อนตรงที่ว่าคือบางอันมันก็เป็นข่าวปลอมเลยแต่บางอันมันเป็นการตั้งใจทำข่าวปลอมขึ้นมาตามเพื่อสนองนโยบายขององค์กรนั้นๆนะครับ yes So basically, I mean, it's not a secret, and I'm sure you understand it pretty clearly that, for example, Russian and American media companies cover the Ukrainian crisis from two very different angles. คือก็ลองไปดูว่าข่าวเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสำนักข่าวจากอเมริกาก็จะเล่าเรื่องแบบหนึ่งสำนักข่าวจากรัสเซียก็จะเล่าเรื่องเดียวกันอีกแบบหนึ่งนะครับนี่คือตัวอย่าง yes and basically you cannot treat them as false facts. The facts are truthful on both in both stories. It's the list of the facts being presented that is different. If I'm expressing it clearly, sir. yeah คือจะบอกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดก็ไม่ถูกเพียงแต่ว่าแล้วแต่ว่าสำนักข่าวอย่างอเมริกาจะเลือกอะไรมาเป็นข้อเท็จจริงคือข้อเท็จจริงมันมีเยอะมากถูกไหมครับแล้วก็แล้วแต่ว่ารัสเซียจะเลือกอันไหนมาเป็นข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ข่าวปลอมแต่มันคือถ้ามองแบบแว่นอเมริกาก็จะหยิบข้อเท็จจริงเซตนี้ขึ้นมาเป็นแฟกซ์เหล่านี้ขึ้นมานำเสนอถ้าเป็นรัสเซียก็จะหยิบแฟกซ์อีกส่วนหนึ่งที่อเมริกาอาจจะไม่ได้เลือกมานำเสนอเป็นต้นนะครับ yes basically it's imagine that you are playing a game of chess. Oh, sorry, not you, not you. I misspoke. Imagine that you're sitting in one room, and in the other room that you don't see, two people are playing chess. มันก็เหมือนกับเราอยู่ในห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งเนี่ยมี2 คนกำลังเล่นหมากรุกกันอยู่แต่เราไม่เห็นว่าเขาเล่นยังไง yes you don't see the game being played but you want to follow it คือแต่เราก็ตามแต่เราไม่เห็นว่าเขาเล่นยังไงนะครับ yes at the end of the wall there is a doorway that connects you to the next room where the game is being played. Yeah, finish your story, then I can translate it. Yeah, okay. So there's a guy standing in that doorway, and he tells you he sees both you and the game being played in the next room. Okay. He sees that game, but he only tells you about the moves being made by, let's say, the whites. He never tells you about any moves that are being played by, for example, the player who plays black.
Do you think that you will be able to follow that game correctly? Okay. Are you done? Yeah. โอเค ก็คือเหมือนกับเราอยู่ในห้องนี้นะครับแล้วก็มีคนยืนอยู่ที่ประตูที่เชื่อม2 ห้อง อีกห้องหนึ่งเนี่ยเขากำลังเล่นหมากรุกกันอยู่ก็จะมีสีดำกับสีขาวถูกไหมครับ แต่คนที่อยู่ที่ประตูเนี่ยเล่าแต่เรื่องของสีขาว โดยที่เราไม่ได้เห็นว่าสีดำเนี่ยเขาเล่นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นมุมมองที่ฝ่ายเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบัน yes so the merit of the So story basi- yeah so the merit of the story is the merit of the story is The merit of the story is that it doesn't matter, as a journalist, as a member of the audience, it's just in order to combat fake news on just a personal level, you have to make sure that there are two people standing in that doorway that you listen to. And if only one of them is telling you about the white player, then you have to make sure that you have access to another person that will tell you about the moves being made by the black player. เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในวิธีในการที่จะจัดการกับข่าวปลอมหรือ fake news นะครับก็คือเราต้อง make sure นะครับว่าเราไม่ได้ฟังเรื่องราวของฝั่งเดียวต้องฟังจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยถ้าเกิดในห้องที่เล่นหมากรุกกันอยู่เนี่ยถ้าเกิดคนนึงเล่าแต่เรื่องของตัวหมากสีขาวเนี่ยก็ต้องฟังของอีกคนหนึ่งที่อธิบายวิธีการรุกของตัวหมากสีดำด้วยมันถึงจะได้ดุลนะครับ yes okay I hope I made myself Yes. understandable. you have thank you คำถามมีอีกไหมครับ Sure. I think this will be the last question Vasily Okay. okay You said at the end of your speech that there was two sides, optimistic and pessimistic, right? So if we look at the journalist is dying, so what you gonna do to make yourself not die in this world or in this business? Or maybe the student here in the room too, that they are studying journalism right now and maybe they listen and maybe I'm in the dead end of the world of this job. So what should you do, or should the student do? Beautiful. But, well, all I can say is that at the time of any big shifts or any big shifts or changes, we should do what humans have done for the past thousands of years. We should adapt. We should just naturally adapt to the situation. คำถามคุณโทษทีครับ ค่ะเมจิอาจารย์เมจิ อาจารย์เมจินะครับ she's actually a professor professor เมจิถามว่าแล้วยังไงนะฮะถ้าเกิดว่าฟังแล้วนี่มันติดตกใช่ไหมครับเรียนนิเทศกันอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณแวสลีบอกว่าเราถึงจุดจบของอุตสาหกรรมสื่อแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับสิ่งที่มนุษย์เราทำได้เก่งและทำได้ดีมาเป็นพันกว่าปีแล้วก็คือการปรับตัวนะครับก็คือต้องสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีและก็สถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปได้นะครับขอบพระคุณมากครับ yes yeah After I can only think of one thing with which to compare the modern media business or media market. After the collapse of the Soviet Union, McDonald's came to Russia. And basically, this was the first time that Russians were introduced to fast food. Everybody loved it. It was tasty. It was cheap. It was everything that everybody wanted to eat, and everybody did just that. Everybody ate fast food, and everybody forgot about healthy food. And then people started to get fat, really fat, and really unhealthy on a huge scale. It took us about
15 to 20 years to realize that okay, so we've eaten enough fast food, so now we have to take control of ourselves and really start looking for a healthy way to feed ourselves. And so the fast food restaurants in Russia, they started to give way to healthy food restaurants. That is what I expect to happen in the media business in the next 10 to 15 years. And then the war broke and McDonald's pulled out as well from Actually, only the name pulled out. There's still McDonald's all over the place. change the name yeah okay thank you Yeah. เขายกตัวอย่างของถ้าจะพูดถึงการปรับตัวเนี่ยนะฮะยกตัวอย่างของตอนที่เป็นสหภาพโซเวียตเนี่ยไม่มีแมคโดนัลล์ในรัสเซียนะครับแต่พอเป็นรัสเซียแล้วเนี่ยก็คือผุดเป็นดอกเห็ดเลยครับฟาสต์ฟู้ดนะครับคนก็กินกันมากกินกันกระหน่ำเลยครับแล้วจนอ้วนสุขภาพเสีย 15-20 ปีกว่าจะตระหนักว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องหยุดกินแล้วก็หันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพแล้วก็เทรนด์ของอาหารสุขภาพก็มาเช่นเดียวกันนะครับสื่อเองก็ต้องผ่านการปรับตัวแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวิธีคิดแบบเดิมๆอาจจะต้องเปลี่ยนไปซึ่งมันต้องใช้เวลานะครับ yes thank you okay please stay remain there we're gonna come to the stage and take a group picture with you you'll be in the background Vasily Okay. Okay. Sure, Yeah. gladly. เชิญครับขอเชิญทุกท่านบนเวทีถ่ายภาพหมู่ด้วยกันเลยครับจะมีคำถามโอเคVasily maybe one last question ใครจะถาม จะเสริมอาจารย์นิดนึงพอดีผมเป็นสเตทไทม์นะครับ อ๋อฮะ คือจะบอกว่าสำนักข่าวยังต้องใช้นักสื่อสารมวลชนอยู่นะครับ ไม่ตกงานแน่นอน เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนเนี่ยคือ อย่างตอนนี้สเตทไทม์เนี่ยเราใช้คนให้น้อยที่สุด แต่สิ่งที่นักนิเทศศาสตร์เราต้องการคุณภาพครับคุณภาพเนี่ยมันก็คือว่าตอนเนี้ยนักวารสารศาสตร์จะรู้บริบทศัพท์เขาเรียกบริบทน้อยก็คือสมมุติว่าข่าวรัสเซียเนี่ยครับน้องจะรู้เวลาน้องจะหาแค่รัสเซียไงแต่ความจริงอ่ะบริบทคือต้องรู้อเมริการู้จีนรู้อาร์เจนตินาถ้าน้องทำได้แบบเนี้ยมันจะไม่ตกงานแน่นอนนะครับกับสองก็คือว่าน้องต้องรู้เทคโนโลยีนะครับนี่อย่างพี่คิมเป็นคอลัมนิสต์ให้เราเมื่อก่อนพี่คิมอ่านเองอาจจะแปลสัก2 ชั่วโมงอย่างที่อาจารย์อนุสรณ์บอกเดี๋ยวนี้ AI หรือเทคโนโลยีมันช่วยทำให้30 วินาทีเสร็จอย่างพี่เก๋เนี่ยอยู่ไหนนะอยู่ในอัดวิดีโอใช่ไหมครับต้องแต่งหน้าเป็นชั่วโมงเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันช่วยให้แบบเหมยตูนะ2 นาทีพี่เก๋พร้อมเลยไม่ต้องแต่งหน้า30 นาทีประเด็นก็คือไม่มีวันตกงานครับอาจารย์แต่ว่าต้องเป็นนักวารสารศาสตร์ที่มีคุณภาพรู้บริบทให้มากแล้วก็ใช้เทคโนโลยีให้เป็นนะผมจะตอบว่าสบายใจได้ครับ Okay. We just got confirmation from the States Times co-founder that he's quite optimistic that journalism students will not be unemployed because but on conditions though. I mean, you need to have a good context of what's happening in the world. Be well-rounded and be able to apply the technology into your news producing. Yeah. So he guarantees that they will be employed still. It's not the end of the road yet. Good. It's not the end of the road yet for the journalism. No. industry. It's not the end of the journalism in terms of students being unemployed. There will be a lot of jobs. The jobs are there. Trust me. Yes. Yeah. มีงานแน่นอนนะครับก็ยืนยันเพียงแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับขอเชิญทุกท่านบนเวทีนะครับผู้บริหาร so I'm gonna invite executives on the stage we'll take a group picture with you ขอเสียงปรบมือให้กับวาซิลีด้วยนะครับน้องๆ thank you so much วาซิลี